أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай матну Бахӏджатил Арвахь дийшаш дар. ТӀаккха хьалхара кхо байт дийшар вай. ТӀаккха вай йийшачох лоацца белгалдоаккхаргда вай. Из хьалхара байтагахьа назимас АллахӀа хоастам баь, тӀаккха элчана салот дилла, и ший бисмилла даккхарца дӀаволалу аьлар цо. ТӀаккха шоллагӀа байтагахьа цо белгалдаьккхар из хьадоагӀаш иснад. Хьаммама из валигара дийцад, вали из фиълигара дийцад аьлар цо. ТӀаккха мад мунфасил, мад таӀзим, шин хьарак боараме лоацар. ТӀаккха тӀарикъа хьадоаладаьд аьлар вай ший жайна чухьа, из хьоахадаьд Шахразури Ӏаламсаг. Абул-Карам аш-Шахразури. «Ал-Мисбахь аз-Захир фи къираати ал-Ӏашр ал-Бавахир» яхача жайна чухьа. ТӀаккха из, цул тӀехьагӀа из тӀарикъ хьоахабаьб «Фи тӀаййибати н-нашр фи къираати ал-Ӏашр» яхача жайна чухьа Ибн аль-Джазари Ӏаламсаго. Из белгалдаьккхар вай. ТӀаккха дӀахо йиълагӀа, пхелагӀа, ялхлагӀа байт я вай. ЙиълагӀа байтагахьа назимас йоах: «فمتصلا والست وما انفصل اقصرن، خلافا لحرزهم بعشر مسائلا». فمتصل, муттасил яха правило я, мад муттасил. Из яр-кх вай мад хьарфи хьамзаи цхьан дешага доагӀаш хилча. То есть мад хьарф доагӀа, цун тӀа хьамза доагӀа, уж шаккхе цхьан дешага. Ва из мад муттасил, والست, из юкъера боарам хьалацалахь йоах цунгара. Из юкъера боарам яр диъ хьарак да из. Диъ хьарак боараме узъелла из. وما انفصل اقصرن. وما انفصل. وما, из мад, انفصل, къаьста йоагӀаш йола мад я, из малагӀа я? Мад мунфасил я-кх из. Хьарф, мад алап цхьан деша чаккхенгахьа доагӀар вай, хьамза тӀехьа доагӀаш деша хьалха доагӀар вай. Буква удлинения в конце одного слова, а хьамза в начале другого слова. Из я вай из. Из мад мунфасил я, из اقصرن, из лоацъелахь йоах цо. Из мад муттасил йиъ хьарак боараме узъелахь, мад мунфасил шин хьарак боараме узъелахь. ХӀана, ШатӀибегахьа шаккхе диъ е пхиъ хьарак боараме узъяр вай. ХӀаьта мад муттасил важиба юкъе йоагӀаш яр, а мунфасил джаиза юкъе йоагӀаш яр. ТӀаккха خلافا لحرزهم بعشر مسائلا йоах цо. خلافا, духьале еш, لحرزهم, цу ШатӀибе тӀарикъа, цун жай да Хьирзул Амани яхаш. Вот цу жайна духьале еш, بعشر مسائل, 10 хаттарга. Из яр да хӀанз цу хьалха хьоаяьрий, мад таӀзим, мад мунфасил, шин хьарак боараме узъяь, из доацаш, кхы а хӀанз тӀехьа ӀойоагӀача байташкахьа 10 башхало белгалъергья цо. Мисбахь тӀарикъагахьи, ШатӀиби тӀарикъагахьи. Цу шин тӀарикъагахьа йола 10 башхало белгалъергья цо, хӀанз хьалха хьоаяьраш йоацаш. Из алар цо. То есть يجب مد المتصل, мад муттасил из яхъяр обязательно да вайна أربع حركات, диъ хьарак боараме. Иштта ويجب قصر المنفصل. Мунфасил мад лоацъяр обязательно да вайна حركتين, шин хьарак боараме. То есть цудухьа тӀарикъ Мисбахьагахьа вай дийшаш хилча, мад муттасил диъ хьарак боараме узаргья, мад мунфасил шин хьарак боараме узаргья. ТӀаккха дӀахо: ومعنى خلافا لحرزهم بعشر مسائل фу яхар да? أي أن هذا الطريق, ер тӀарикъ, Мисбахь, أتى, из денад хьона, مخالفا, духьале еш, لطريق الشاطبية, ШатӀиби тӀарикъагахьа, цу ШатӀиби тӀарикъагахьа духьале еш, بعشر مسائل, بعشر مسائل, 10 хаттаргахьа. ХӀанз вай хьалха хьоадаьраш доацаш. Цудухьа يجب مراعاتها مع ما سبق ذكره من وجوب قصر المد المنفصل ومنه مد التعظيم. Цудухьа يجب, обязательно да хьона йоах цо, مراعاتها, уж теркалдар. مع ما سبق ذكره, цу хьалха хьоадаьчунца. Хьалха хьоадаьраш теркалде деза, тӀаккха тӀехьа ӀодоагӀараш 10, уж теркалде деза. من وجوب قصر المد المنفصل, мад мунфасил шин хьарак боараме лоацъяр, ومنه, цох яр مد التعظيم, мад таӀзим. То есть хьалха хьоаяьраш, мад мунфасил лоацъяр, мад таӀзим лоацъяр, уж теркалъеш, дӀахо кхы 10 хаттар да хьона йоах цо, башхало йолаш. لحرزهم яхар, то есть حرز الأمان ووجه التهاني في القراءات السبع яхаш жай да. Из نظم الإمام أبي القاسم الرعيني الشاطبي الأندلسي. Укх Ӏаламсага жай да из. Вот цу жайнагӀа духьале еш йоах цо 10 хаттарга. Цу ШатӀиби тӀарикъага духьале еш яхар да-кх из. المتوفى, дӀакхалха вола, بالقاهرة, Каире, سنة 590 للهجرة. 590-лагӀча шера. 590 году по хиджре. То есть укх байтага аьлар цо: мад муттасил диъ хьарак боарам узиге, мад мунфасил шин хьарак боарам узиге. ТӀаккха хилафан духьале еш да из, لحرزهم. Цу حرز الأمان яха жай дар яхар хьоадаь, ШатӀиби тӀарикъага. Цу тӀарикъа духьале еш да из بعشر مسائل, 10 хаттарга. Так. ДӀахо. ХӀанз укх пхелагӀа байтага дӀаволавенна, из ийслагӀа байт Ӏочакхъяллалца, уж хӀара ер хьоаергья цо 10 башхало. ХӀанз цаӀ хьоаеш, тӀаккха шиъ хьоаеш. Йовза хьалха, юхе, один, тӀаккха два Ӏооттаяьй вай. Эггара хьалхара башхало малагӀа я? فيبسط صاد ثم بسطة مثلها، وإن شئت كبر في أواخرها الحلى. Хьалхара башхало я فيبسط, يبسط яха дош, صاد, из содаца дешаш да. ثم, цул тӀехьа, بسطة, بسطة яха дош да, مثلها, из санна да хьона, содаца дешаш. ХӀанз белгалдергда вай. أي اقرأ, Ӏа дешалахь, بالصاد, содаца, كلمة يبسط. يبسط яха дош дешалахь содаца. في قوله تعالى, АллахӀа Къуръан чу, АллахӀа хьоадеш да пар: والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ويبسط аьнна, содаца деш йоах цо из. ومثلها, из санна, كلمة بسطة في قوله تعالى: وزادكم في الخلق بسطة. وزادكم في الخلق بسطة. Бас, бас аьнна ца дешаш, бас, содаца деш йоах цо. Из хьалхара башхало я. ТӀаккха вай кхетаде малагӀа да из? ТӀарикъ Мисбахьагахьа يبسط яха доши, بسطة яха доши содаца мара дешаш яц. Но ШатӀибегахьа синаца деша деза из. Из хьалхара башхало я. Цудухьа вай мусхьаф дешача хана лакхе син латт вай дешашта. Бакъара яха сурат да, 245 аят. АӀраф яха сурат да, 69 аят. Цу шин дешагахьа лакхе син латт. يبسط яхача, بسطة. Цудухьа ТӀарикъ ШатӀибегахьа يبسط аьнна деша деза из, содаца. Ай синаца, بالسين. То есть: والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. وزادكم في الخلق بسطة. Через син. Укх тӀарикъагахьа содаца деша деза из, хьалхара башхало я. ТӀаккха وإن شئت, аьлар цо, وإن شئت, хьайна лой, كبر, такбир доаладе Ӏа, في أواخرها الحلى, тӀеххьара долча сураташка. Уж сурат Духьа дӀаволавенна, сура Ан-Нас Ӏокхаччалца. Именно ТӀарикъ Мисбахьагахьа да из. ومعنى قوله وإن شئت كبر في أواخر الحلى яхача маӀан малагӀа да? أي يجوز التكبير, такбир ала йиш я хьона. يعني قول الله أكبر аьнна. في أواخر سور الختم فقط. То есть духхьал тӀеххьара сураташкахьа я, цига мара дац цунна из. Ад-Духьа дӀаволавенна, Ан-Нас Ӏокхаччалца. ويفهم من قوله, укх къамаьла хьакхетаду, أواخر яха къамаьла, أنه لا يصح التكبير العام, общий такбир ала йиш ца хилар من هذا الطريق, укх тӀарикъагахьа. То есть дӀа Бакъара сурат дешачул тӀехьагӀа, юкъера, масала, Марьям сурат дешачул тӀехьагӀа, Кахф сурат дешачул тӀехьагӀа, цига уже йиш яц хьона йоах цо из. Цига доагӀаш дац цунна из. ХӀаьта укхангахьа цхьаькха мнени малагӀа я, укх Мисбахьагахьа из такбир доаладе дезаш дац аьнна, сурат дешачул тӀехьагӀа. ШатӀибегахьа иштта доагӀаш дац, ну, Мисбахьагахьа доагӀаш да аьнна да из, но мнени цига чу нийсъяьр, цига чу ала деза аьнна из. ТӀаккха ер хьалхара ши моттиг я башхало. يبسط яха дош содаца деш, بسطة яха дош содаца деш. ТӀарикъ ШатӀибегахьа синаца дешаш. ТӀаккха укхаза такбир доаладе йиш я, Ад-Духьа тӀа дӀаволавенна, Нас кхаччалца сураташта конце. Но ШатӀибегахьа вообще доагӀаш дац. Из хьалхара ши моттиг я башхало йолаш. ДӀахо. ТӀаккха ялхлагӀа байт: ولكن بسين اقرأن المسيطر، ن أشمم بتأمن وللروم أهملا. مسيطرون, яӀни нун унца да. Из рифма хургйолаш, оал хьалхадаьккхад из. ولكن بسين اقرأن المسيطر، ن أشمم بتأمن وللروم أهملا. КхоалагӀа моттиг: ولكن хӀаьта, йоах цо, بسين, синаца деша деза хьона. ولكن хӀаьта بسين, синаца اقرأن Ӏа дешалахь, المسيطر яха дош. Синаца дешалахь, йоах цо. Укх тӀарикъ МисбахӀага. Так, укхаза نبه الناظم, назимо тӀанийсву, في هذا البيت, укх байтагахьа, على وجوب قراءة كلمة المسيطرون, مسيطرون яха дош деша дезаш хилар, بالسين, синаца. على وجوب قراءة كلمة المسيطرون بالسين. في قوله تعالى: أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون. مسيطرون، مسيطرون. То есть مسيطرون ца оалаш, مسيطرون, яӀни синаца деша, йоах цо. Из кхоалагӀа башхало я. ХӀаьта ШатӀиби тӀарикъагахьа содаца деша йиш я, синаца деша йиш я. То есть مسيطرون ала йиш я, مسيطرون ала йиш я. Цудухьа мусхьафа тӀа син кӀалха латт. ТӀаккха يبسط долча, بسط долча лакхе латтар син, а مسيطرون долча кӀалха латташ хул мусхьафа тӀа. Цудухьа МисбахӀагахьа синаца деша из дош, ШатӀибегахьа содаца деша йиш я, синаца деша йиш я. Из кхоалагӀа башхало яр. ЙоаллагӀа башхало я: أشمم بتأمن وللروم أهملا. أشمم, Ӏа ишмам делахь, из фу яхар да белгалдергда вай. بتأمن яха дешагахьа. وللروم أهملا, хӀаьта ром ма елахь, ром йиталахь, йоах цо. Из ром яхар фу яхар да белгалдергда вай. وقوله, цун дош, أشمم بتأمن яхар фу яхар да, أي أن كلمة تأمن, تأمن яха дош, تقرأ, из дешаргда хьона, بالإشمام فقط, духхьал ишмамаца. Из ромаца дешаргдац хьона, йоах цо. في قوله تعالى, ер сурат Юсуф да. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Из ишмам яхар фу яхар да? والإشمام هو ضم الشفتين, из бордаш Ӏа герга дар да из. Трубочку хьадар. بعيد سكون الحرف. Сукун даь долча алап дӀатӀавоаллашехь. Из фу яхар да? تأمن, удвоенный ма дий из. تأمن хьалоацашехь, бордаш трубочку хьаде деза. كمن يريد النطق بضمة. Масала, доммат ала воагӀаш вола саг вий, масала, доммат долаш вола, масала, قالوا, или же بو, تو, ثو аьнна. Из оалача хана бордаш хьагерга ма дой цо, трубочку, доммат оалача хана. Из санна цу сага тара, йоах цо. من غير أن يظهر لذلك أثر في النطق. Бакъда оазанга хӀама гуш ца доалаш. Из ишмам яхар мишта я аьлча, ишмам хьахозаш яц из, хьабӀаргагуш я из. Из фу яхар да, масала, аз бордаш трубочку хьадаьд аьнна, оазанга хӀама хувцалуц са. Бакъда хьабӀарахьежача бӀаргагу из аз хьагерга даьрг, из хьагерга даьрг. Трубочку аз хьадаьрг. Цудухьа из تأمن оалача хана, تأمن, из хьалхара сукун алап хьалоацашехь, бордаш трубочку хьаду аз. Герга ду аз уж. И оазанга хӀама гуш далац, хьабӀаргамагац из. Цудухьа: قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف. Оазанга хӀама хувцалуц. Бакъда дӀаоалача хана трубочку хьадаьр аз бордаш. Из мишта хул хӀанз Ӏалим сага хьайоаккхаш видео хьаоттаергья вай, иншааллахӀ. ما لك لا تأمنا على يوسف. ما لك لا تأمنا على يوسف. Так, ишмам мишта хул, из хьаекхар вай. Дальше, وقوله وللروم أهملا яхар, أي اترك وجه الاختلاس. Из ихтилас яр никъ биталахь, йоах цо, из ром яр. في كلمة تأمنا яхар. То есть واقرأها, Ӏа дешалахь из بالإشمام, духхьал ишмамаца. А ром яхар фу яхар да аьлча, ром хьараката кхоалагӀа дакъа хьалар. Масала, эггара хьалха تأمنون хиннад из. Из تأمنون аьнна кхоачаш хьа ца оалаш, цо доммат дий хьаракат, цунна кхоалагӀа дакъа хьаоал. Масала, قالوا يا أبانا ما لك لا تأمننا على يوسف. تأمننا، تأمننا аьнна хьа ца оалаш, تأمننا. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. ТӀаккха ши никъ ба-кх вай хӀанз ШатӀибегахьа шаккхе мегаш да. Ишмам еш я, бордаш герга деш, трубочку хьадеш. И ровм еш я, хьаракати кхоалагӀа дакъа хьалаш. تأمننا. А укх наькъангахьа, Мисбахьагахьа, цхьа никъ мара бац мегаш, из ишмам я. Бордаш хьагерга да. Из ровм мишта хул хӀанз хьоахаду из. ما لك لا تأمننا على يوسف. ما لك لا تأمننا على يوسف. ДӀахо укх байтагахьа хайр вайна. أشمم بتأمنا. تأمنا дешка ишмам делахь, аьлар цо, укх Мисбахьагахьа. وللروم أحمل, хӀаьта ровм йиталахь аьнна. ХӀаьта тӀарикъа ШатӀибегахьа шаккхе мегаш да аьлар вай. Из йиълагӀа башхало яр. ТӀаккха йиълагӀа байт йийшар вай, пхелагӀа йийшар вай, ялхлагӀа йийшар вай. Укхаза дарс кхоачалу вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.